Whātalo whātua tātou reporti nei whāino tu whāta Selo Radio Samoa mō lau whafunganga. O whailo mai se reporti o ni sa ililinga mai loilonga na whaatino i le to ese Waikato, ma o leo whamaui nai le telo whawhita Aouli o lea whalipuipui le Spring Hill. O ia whawhita Aouli malu i tau e au fiai tūlanga o le whaingo fia lea o na maua e pangotau whala au whasaina i to tono le whalipuipui. O le le o sela o mapoto e no nofo ai pangotau. Mai le ngata i lea, ai o le le foi o amionga ma whaatinonga, a tangata whainga luenga o lo mulmawina. Whamaunia i nei sa ililinga a le office o le inspectorate, wa lima tausanga i le itoi whaia lava ni suenga o le tango fiai o whala au whaasaina, po le on-site drug testing a pangota. O isi pangota o whamauina le lava o lava po ofu e whaonga i le aso ma le aso. Le ia e whaonga mo le ufiu fiai o moenga e momoe ai i le po. Matu langa wha le tono o mea ai, e a ai i lato o lo o tāwhia li to ese. I wha maunga e peona lipo tia mai le te o wha wamaloa New Zealand. Na mua i wha langa lea whalipuipui e tāwhia i le ono se lau 5 o pangota ua wha maonia, ma wha sala atu i le tū la fono. A peta ua wha mawina e silia ma le vanu se lau pangota o lo tāwhia i lea whalipuipui. To tele o i lato o lo tāwhia le vaenga leu, e tali ai o lato mta upu, po le vaenga ua tā o le remand. Ua whamanino mai le au nanga o whalpuipui mai toi fuataina o le tele o nei whaafita Aouli ua mai a 4 ia. E peo le toi whaatu langa ai o suenga o le tango fio whala au whaasaina, ma o lea na amata whaatino mai langa i le whai ungo le tausanga o tāluai lua o lua 5, ma le whaapopo atu ai o sui whainga luenga e whaase funma le 5. Ua whamonia mai le whale o loa le Woolworths, New Zealand, o lo tu mau pele whaatauina to Samoa i o lātou la, ma lo lava matotoe mo le whaataunga le mamalu lau tele. E ui o lo whailo mai tūlango le ono awhia i o manulele ma moa i le whaamai o le H5N1 bird flu. Mo le sila fio le taiminei ua ngai le company tele o le Mainland Poultry, e pui le silia ma le 5 se lau 5 se fuluafe o lātou moa, ai meise o moa ta aloa il whanua po free range hens, e ala i le tāofi o moa i to tono fale e pui ai ma le ono a fia. Ua whamanino e le Ministry of Primary Industries po le MPI, i le taiminei e le o iai se moa o pā moa wa a fia il whamai, ma o lo saunga le mupea le taumawhaino wha moa ma a ano moa. Ua whailoa fo e le company e le o iai se suinga i tūlango le sapalai po le tau o wha moa i le taiminei. Iniso tala, wamana ia nei le tautua se tasio whaia onga i au kilani saute. Ona o lana ngā luenga i le una ia o onga wha Maori. Ma le langolango ino whanau e ia a fianga tū mau le soifua. Ai maise i lato wa a fia le mai wata o le autism. O le ata mai tai o se alo Samoa, ma e sua whaia atua vai tūpaea po tūpaea. E mai whale alili ma o se ua matua i le lei lava lana tautala i le ngangana Maori. E pei ona le lei foi ona tautala i le ngangana Samoa. O lo avea nei o ia mawhaia onga i le te wharekura o tāmaki ki te tonga i manurewa. Ma e whamauina le ngalue malosi o le alo Samoa e whesoswani atu i whanau e eia a whianga tu maor soifua. I lo lato wola o a uina i tutono se si o se amanga e whaavae le i le anga nuu ma le ngangana Maori. Ta ue reporti a o le ianga i atu e a mata o na ia o a uina o whanau i le tūlanga lua. Sa ngalue o ia i le te ata whai ko hangareo. Ma e whaapea o i lena amatai o na wha o Sofia, lona tangata e whesoswani i whanau e ia whianga tu maur soifua. Ia maua pea ia whanau le avanoa e a o ngai, por vaenga wata o le inclusive education. Whailo reporting whasala launga i le ngata ina fia tele leta maita e whesoswani i whanau e a o le anga nu Maori. Ai ua te lefo i le sao o le alo le whaola o laino o le anga nuu. Ta wala mai se tasi o whaatasinga ma tauwanga tele i te tono New Zealand. O whaingo ino le kapahaka. E peo na ia tausini o ai i le kiranga tira. Mo se tasi o vaenga o ilonga. Ua whaingo ina o le te iti kaurangi mai Waikato. Whaamanino o tawai o se tasi e mai le ainga ilonga i ta alonga lakapi. Ma o whaalia foi o ona uso nisi ilonga na tausini o i ta alonga lakapi pai a New Zealand. Mai tala mulmuli o lo i aile li pa le mio Samoa. La Aouli le maliatoa le watea po la taivao for C. Schmidt i New Zealand i le neiva yaso. Ma ua whaamawina le whailoa i ato le li pa le mia.
Ma tangata whaingaluenga o le Fofogamua le Recognized Seasonal Employer po le RSE po o tangata whaingaluenga whaavai taimi. Mai whamauina le asiaia le li palemi o tangata whaingaluenga I Napier. Ma o se asinga na whaafafonga I aile tae o le atunuu. O I whina ngalo company I whatatau lea I le sao tau o tangata Samoa I ngaluenga tau whaatoanga. Ta ua foi na toi whaailo lava I le palemia fuafuanga o le whaititia lea o le au whai o tangata Samoa e au wai mai I lea Fofogamua o le RSE. Ma le whaafe anga I le toluafe I tau sangata I tasi. O le vese foi le nei na whailoa I atuai le taitai I le li palemia o New Zealand. Ia tui sinave maulumato otua Christopher Luxon I Wellingtone a o le ia ngai atu ma malanga atu I Blenheim e whailoa I atu I nisi o tangata whaingaluenga Samoa. O nisi nao tātou reporti o mwhaina tu whaata CLO Radio Samoa mō le nei tū lao le aso whaafitai whaafonga mai tō whaasoifua. Ua mawhai ora au da antu le tala o le tau I aso te itasi ona o le langologa mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le dawa e whafonga I le divaeng o le Aoauli so to tonga o tātou tala I vei whanua e pe o na whunga dāntu ma tāpereina e le vaeng o telefou. Le whionga ia leonua I li aisha ucha I le rea so lulu. E mucha mdei o la venga nei le tātou tala o le tau e pe o na ua maile le official vaeng tau I le so. Mo I tātou I au kilani whapefo I lo tātou wha sirumanga I Samoa. A le sofa mai e Aoaua mai oro ieina I wanga e oro to uluwa vasolai nisi o pito nuu I au kilani sa viliangi mai le tu I saute I sifo. O le mawhanawhana o le reia sa lulus fuluma le lima tikeri o lona malulu I le poa nanei e valu tikeri o le angotole lai le lus fuluiva minute e te ai le lima I le fiafiana nei. O le venga mole aso atai au mo au ki lani o soane le lai le lusfuru ono mdiute te ai le fitu I le tai au. Whamei o le a wawa mai oro ieina I wanga I to uluwa solo I taimi o le tai au wha solo ina to uluwa solo fo I le anga yantu le fiafia tai au. E angi malu mai savili le so ia mai fiololo le manusi o le angi mai o savili mai le tu I sifo. A talafanto I loa le I le rivahengo le Aoauli a inga wome masani o lo mafuta mai Samoa I daua se antu I le valu minuta o te nele I tu la e tolu I Samoa malo le galua malo le whai o le whaiva. Winga o le tau o Samoa o au e whiololo o le malosi o savili o le matau polu savili mai sa e o lo ufitia I pēr Samoa mai au mai ana ia wana I timpu po ea a fiaila antaro inisi o taimi. Petai ele o ye se tau se fautuanga po se lapata inga o wha malosia mō lauwhanua uma o Samoa o stala fia telelea mai le ofisa o le vā ai tau. O le vengala mō le sofa mai o futia se vaenga o le langi amara I timu e ono iai I le Aoauli. O le vaenga mō a tau mo Samoa o le a iai nai timu. Tulanga nai pioni iai winga o le tau I le soma le soa tau mo au kilani mo Samoa. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo lunga. Si akilo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si akilo to atu si pele ono a fia ngō fielo mau ta I lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou tele pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. Noivo tu, amo. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
au Kau mai tō waka kakawa tu tapu tao Ke uhe ume elele e he mamao Take la tu mai, ke haka vetai I te matai Sai wakoia e pule mai E mai te pepe, e tapi te tatai E aini a tata vale Te loli lava ke maheo ki tō hale E hoano pepe inu tau vai tale I lala vea he tamai ti ula vale Tamai te apa, te kilikiti Ka e pepe he mai nā tamai ti Tau lele a pua tā hiti hiti I te haponga o te onoi la mihi Take la tu mai, ke haka vetai I te matai Sai wakoia e pule mai E mai te pepe, e tau te tatai Te au lelei o motu mea mata E ai ni wale pui pui mani mana Te taka pau kokoi na waka tamala E via pingi koe te au manga E munaia E ako Ko tō poto kua I pai waka hako Te aka holi lava loa ka e wano Te toe aina ua tu mai ma te amo Take la tu mai, ke haka vetai I te matai Sai wakoia e pule mai E mai te pepe, e tapi te tatai Tala pekai E mana tua mai E tutu hake lolo E teu I toku loto Ke la tu mai, ke haka vetai I te matai Sai wakoia e pule mai E mai te pepe, e tapi te tatai Ke la tu mai, ke haka vetai I te matai Sai wakoia e pule mai E mai te pepe, e tapi te All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima i wakolu amo. Se fulu valu mala fa bidu te ute ne le tulai lua I le rifo I vaenga o le awuli ne o le so lulu le so le tupu a so lus fulu mala lua o le rimasino I ulai lua fe lus fulu mala ono o tanto o lia mala maruia I le lofa mala ngalei o le tapa au sili ngavi I alo na lofa o te te mailo to soifua I mala manto ne o la tanto te toe ma futa foi I le faa wawina o le polka lame o le Aoauli ma Fofogamua I le ne ia Aoauli faa malu malu o le aso ma lo la mo fai le faiva e ma lo foi le sai tutte manga wenga I pio le tofi e lo topa ia ma lo o to maman e o a mai le vai o la Aoauli o se kiseki ya po le nga foi fa le seki le Aoauli la to e te la ma fu anga le le seki o le fai o so ma lu o le taiao o le te le o se mena e fa tu ulu I lo ma fu fa ia pe ye foi stanga tango eu lo file mu ana leila e oi foi nga wa kango sa ve u lo file mu I le taia ia le lai o me ya de ia o nai te fa lo atu e pe ia se me le ma fa voi le lo ma fu fa bye a fa yo nai le ma fa yo na fa te se me na ma lo ma fu fa I le diva ngole fa kula kala yake e le a ko se minguki e que se vale I lumo le awala tek fa sa vili le titi le malu e fa lo watu e wake a fu isingamia o lo ngofo ngofo nga le fa le ma sa ve u la telefone
na pa wale me o so tu yante oi o lo tango lo ta I lunga mena telefifia e anga ka kule I lunga ko e ma yele vaenga la le wale manga manga sembea e mawai oi ia na watu lona ia leo lau fa silsilang ma lau fa sala lau nga ai to e ma yele vaenga le na fa pe mai ia ngali va ai le papango nga valau ngukule sa ai va ai la nga fusi u ai le sa ai si fa u ka ia yang kala nga wa foi mai ia ai na pagna se vaenga to fa te ai le na me ia wa ku puai so se ka ku ai ia se tem ia e sa wi se tala stanga tai te fa lo se pi e pe o la ku i o e pelu ma ai foi le le kai unga ke ese pe fa fenga tau na fa te ese mau tātou ma fau fa ia mani o tātou langona fui se kala e a makai le asu ia nga ke ia le wa fa le kongo koi malo waso anto ai leilo ele ai kusanga wa e fa tanga ina le da tangata e nofo I tono lo ma fau fa la le ke ba ia ku la ka pu mai ala ko kampai mala fa la le ai mai ole Broncos ai le o mafau ka ngai lang kana ring fa kia kio nga wa e mafakia I la vai ngi as o le fofo la le da tui fa le yo se vai fa le lo jacket e ona I alu rola I le te savari e pe ke savari vari piki me ka me kira ke foi mai wa e se foi le me wa alu ia la wafo wa alu ia lo mafau fa ma ngi nga ko ia ngole finga lo ngo ka ko la aku oi e piki melfana wa ngele ri fo ia vai ngole wo ya va lo le tua fa ma lo le tlinga ya titia pe o le to ma tanga mai le town le la si le me fo stimuli ma tu o le wutan to ma tai fo I le ri vai ngole wo si yo le to life va talo va ma san le me fio tua e pa anga ma san le tanto wala leo mi sei o na pa ia le tua o lo o tau suina li po veo leo la so se fanta feito ngalava ma lo te talo ma lo foi le on sai va talo va tu sunga e ya tiken sa nele va pe foi e reverend sunita nua ma tua o le mai tau wantu o le tanto te maftai lunga nei au kilani ya ma lo le malanga manuia io e a le se ngoa ngai meo fa le lave ya e le fesi le fa ma le toi fe va ya ia e paule belo tau ai tu le sunga ia riv ia sunita pi wa tau sina lo na lau ba e pi e foringa mai foile e au nga yele e o lo talo fa tu le sunga fa fe ga ngamar fa tu ia ma lo la va le fa yo le fi nga lo le tu fa wo le tanto fa talo fa tu ai pa nga ma sani le tanto wala leo nei te mama tina ma tua tu male muli panga to no mount malau fa pe foi no fanga lo o to si ai long to soi fo ma no ina ia o mai o lua o mai o ko ngi ya woli o fer nga wo o yele ka ko kana nga fai mai nga lela ia lele ia o inu lua foala ia o me ka ke ko ia mai ngu vale ia ka ko foala ingu la vai kamalingi ingu la vai sa salapa ingu la vai oleola pole al ko inga vai fa na tura na te inu mia ia wele ngalo ia to le fa to lunga fo ma ile na fai mai a fa ke mo nga singa so suka ia e fiang ia o kipi fo ile le poro kapaka ngai ia wa ingulan ka fuala ia ole meta wana umanga e so liar kula fongo ia al fo mai ia ma ko e ingo ko mai fuala e ka po ko ila no va nga na tanto nga singa ja, talo siolo maruia le fenga ye le banu siolo manga wenga tutu ma faiva lo filima ole nei fo ia so lulu lato le vaviola lo so le yesu e kuai lo la bigoi o lo no ma kwa pi haina au me e fie fai fina e ma fa ia e fia mo la va o le so le ia le o sa le paul lo no winga no o tuanani ia o la ve paul ia fai paul oi pia ia ka como nga va ia fai fo nei fia tapena lo te fa mauta malo te fa ia o le menga ke fa ka li se ia lo ku se fai ku ia mana tu e le ima se ia lo ku fa ku se me ia ki pia ele fai ia fai ele wa nga fa bulli ia ma ia ko mo va o se mo ai la ka va
mai ala ora plasta se I fulu ai ala ua ia la si mare ma kwa fa le ko ngula yo ia tulanga uma fa pena ba e ni ma fa ye diska ka fa ka wa ko ma fa fu yo o le mete fa pe mai mai ala mai ma ko e avi ai ni fa pe fu le avaku kasi le vai yaso kolu vai yaso lua masinga ai li ko fa fo ia me kaisala li me ya talo si ola dai nga yantu anta to wala mfana wi onga ole dei fo ia solo wi to lu fo ia solo nei yaso wala mala mafai wi fo ia solo masina nei o you lai e pe ona datu ye nei ola so mulu you like ola so really ole dava ye so fo pe anta to wulia ilona lo fa malona le olona winga la sam muli ya le so sa lo manai nei le so lu mo le ono le ole masina le dei you like ya ona fa talo fa tuilia ya kuso ile aso to na I ole vai aso fo ya onga koi fia ile o masingor ni kausa uma kulo ale lo kwa maiki ya al want to wai no le su enga ya o la nga tongi ya onga ka ko pisi fo ila ia le po firme fa ile ko ngai ole kirisimas ai po le ala me alofa ole ave ya pai mala fai ile kirisimasi male tausanga fo ya ka ko ko amaka fo ile na tausanga pe anta to wo le lo famulanga le ole tu ai oi na te sila fia oi na telo me ole a tupu ina masina yolo tutoi ole nei tausanga nge ki wa ka ko e la vai ngai vai ka ya ai o ku le vai sole fa mai ia o si kamba vo fonga mo io e pisa me o ai fa fe kaia wa ko awa ko kananga ni fai pia ko anga fai au ai ke fa vai ya le fa talo fa tu ya ilan tu wa le va ma futo mai le tanto por la messina le va talo fa tu le gango la Aoauli fa fo wina tan yenu Aluanto il tinaya Selina Siosi va solo to ya miu a mosa mala inga I manukau uproot malori il fa fiva to file so fa ya Pauli John Tungia ole mafuka mai fia ikwa oi le ai mafuta mai le sunrise sambo so kai va veri o ori pa ya va fa ya va ve mai ole le ku fa lo ngo pe e ka fa mai ya ia le fionga ia le au pepe umisia ale ki for rainbow male ai ngale ma puto mai toa mua I Samoa o mai ole file na to nga wenga le wali nga fani fa tele ma puto mai le dei ia vai ngole Aouli merita vai pua ya ole ma puto mai le lo moi Wellington ole amutanga ole masina nei le to sangan na matu malanga tu I loi Wellington nei talo ngale fana oka se manga yo le malu lu so le Wellington ile nga fo I vai ka ya ai ole makwama nga ngiyo ko moto wi chole ole ma ngiyo moto wi Wellington ai le yo ongai ole sit ya pe kai ko ru kai fa le in le ar wa ko fo le mai lunga ni ya ai ko fo I mai fo ole makwama ngiyo ka ko moto wi ko manga ia sia ko vai se camera wi le ka ko moto wi ngai kuama ole to ai ya o kulola ya o ko wi ngai le sit ia kasi ar ka ko moto wi ngai e kasi ia le tip top man talvan tu le ringa ngole Aouli oi ole fuala awa tu ia tanto siliva polo fangalilo tofa ia po tofa matapo ia marui tele le fenga ia mala singo le ringa ngole Aouli antaliu mai ona tanto wa tula ia le tanto tutalano po le ko nga mawalunga ko sanga ia afika vale le baka ko ngongi si la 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 la
Ole, timi o le wan toi luas fulu ma le fitu biru tuna tala o le tulai. Tolu ia wa tau fuera e sa uni pe ta pena lo sai tanga ia tu pikir fana wa onga e le tu wa yo onga. Le re ia wa le te ia wa se e ala utala noa e ma koso ale ili la ko wa ai kai foi le ko. E te le ia lula wa pikir fana wa onga. O le tala le fautua mai ai ia le tele wa onga e me se level mtanga alwengo leo. Ia wane ova antuma le 5 minute o fantatani lo antali ipolo wa fine le onga. E me se alfana witi. A wane ova antuma le taimi le na 5 minute le umie fakani ele kama kiki. A e aruantu lo e piki menga ia. E ova antulo. Ia ona yei leo nisi me a pefea i ono tula i mai ai. Ona ole tatou fayanga. Ia. E le au fiaila ni me fui e ta ua o le poloka mani la fa fusei i lunga o le au le tele po ni mafua anga lema alufia ua lai ona e tuai e pikir whanau ai a e tuai fo e le nilo vili lea o ngai fai e ba o sia au kamanga i ngā sio wa tali sio wa fin o le poloka i o le kupur whanau la ve i e peso e vo isis e va ve alu e pikir whanau wa onga o le mafua anga na lea leina o antu tangata leanga ma fai ala to wa miu leanga ia tātou whanau ona o le tuai ona piki o i lātou ia o te ilofu e to tele nisi o alamu whanau o nesa vali antu le whale ia e lea whaina le tūlanga e mana ia leo te to lua to tele ina ia awa inge ia luako fo isis whaava lea se tamititi i le nei fo ia wau ia po le nei fo i wei tau o le tausanga le ke leo mau mea e tutupu mai ia ona o le tūlanga na o le vai atu le tangata o le aisa vali vali mai ia e misia lava lei tūpāle au tamaita wana o sina wha manatu mo e le rivaenga o le awaudi wha talo wha tuai ia Jones Leota va befo ia pasi Nicolau ta vita sui wha tau ioe ia ngā ale ia se kupe ia o le pauanga o kako taitu ave e Sarah ia befo ele talanga ia pa utoi mino ma paki piva ioe fai ai o fai lua tui ile nei fo ia Aoauli fa mo molenga ia o kama fo ia ile wana antu le tala le i tau sanga o tangata e fa tangai nai ia le feo i pe ta ba le lungo tanto wala tele New Zealand a feo le tau sai linia ia tonga fo ia mo se fa la lave o lo maua ia tonga ia ni mai le se fuluma se fulu valu ngafa nga i le tolu sfuluma le 5 ngafa o lono wi e amantantu wa ile like titi feo lolo al wantu ya ile ie makwama wa e alonga lau kit se fulu valu ngafa nga ile tolu sfuluma le 5 ngafa pe a fai onai fai ya so fa la lave fa so taifo ia le olu fitu tolu fa fitu tolu valu fa 5 olu fitu tolu fa fitu tolu valu fa 5 pa fe o tau sa ilinia ia tonga mai le fulu valu ngafa nga ile tolu se fulu ma le 5 ngafa ia le lautele ia ole vai tau le neima le tolu fu le wata tu ye nei tono New Zealand e mafai i lava e tangata matutua e misa i lantou ia uli taia mai i alatou ngā ruenga ona feo i ta vale ma lantou lai sene avata vale e ma olo o fa pia maila ia nisi o fa maunga fa mai e o antu ile 5 fulu pa ma le tolu pa sene o si ti ai le fa i avata vale lungo tanto wala tele o anta i fitu se fulu ma le 5 tausanga le matutua ia mai e o mai le teiminei ua silia ma le se fulu tasi yafe ia le au fai o tangata matutua ua ta iwa se fulu mono tupu tausanga o lo lantou soifua o lo o iai bea o lantou lai sene avita vale e mafua i se ale atulanga e mafua ona ole le lei bea o le lantou va ai ia ma o lo o mano losi bea i lantou sone a ka ule se fulu ma le kasi yafe mono tupu o tangata matutua i nei New Zealand. O longa winga ka mai e makua i ko kele au kanga ka makukua o lea lava e malolosi e maise lava ia tangata papalang wa tangata na leu teilo o lea o merkemingi o la e malolosi ia o teilo afo e iai manisi o tātou tamā matina matutua e makua le manga o lava e laku se si avelang ka avat e le mana fo e aluantu se si e whai ana whea
e na ona mafuta lava maainga ia unga umale alu kaka ia lako ainga ai ngofuanga ia ilona ia fale e fia i latou e tausile latou privacy ia ma o le tūlanga na o loo whaapoleina i fo inisi o tangata o le mea la i tupu e masani o na o nisi tangata whai i fo mai e toi ina malo mātua se o le koe inga nga anga le ua i volava patua ko i patkua ko i ole lang kawa ai o le mea lea ua tupu i le taimine o lea ua sau le whautuanga ua suia le tūla fono a tono ni aso ua mawai sa mawhai ona e whai i le fo mai o le toi ina male lo matua se vai nga ale le ua i fua so a kule ka vale so a kule whare ka vale so a kulu mai o le pusa mil ala mele ka fielo le ave ia yo le ole passivo le e mawhai ona toi mawala na le tene abtaba va ila le mele o tupu le temini o le ua whautua mai ia li i manta mai tai fo mai po GPs whai mai o le tula fono le ua te wina i le temini e le mawhai i lato ona whai atu fo i lele se whautuanga pe whaaliani o lato langona i ta ma tina mātutua lewa taifitu sulmon tupu tau sanga vanus fulu ivas fulu o lea o lo mawhai lava o na whai ala tau siaki e whai e o la tau lai sene avta vale o lalo lao le teu ngol tula fono leo lao whai mai a wha teita inga a wha apea o lewa o wa aia kula vai le koe inga ia po ai lava o la mātua inga lewa matua wha apea e wa kaulele leilanga va ai foi lele ai misiala le po ia wano lala ia po ke vile le fo mai po te imeli fa mbole a ko ia wa ko inga polo makua le ia ona e silsila nele ia pele ia nga tau ona tau fia le toi ave iai o le fa tananga foi lele ia pe pas lana va ai e ave fa ia le fa fo nga o lana le sena vale o le tangila le e famile tu la fono e tantau i le fōmai, po le GP, o ngā kau o e lea ke whai kakala aku i ala ako, i le tangata lea i te manao, e whai e lau fautuanga. O e maua mai le winga o kana. O lona winga a wanua o whai le fōmai, se o kere koe manga o e koe alo ankor ka valeranga e wakau whale e konguranga vai. O lefa mai ko la fongo, mai le ma foi o na alofia e a foi, e GPs le mele, e ta tau o na tau lau wha mtalanga na i o, ia o ngā whai e leo siaki. O longa winga, e ngā le misa le me kupua. Kusa o leke whai aku i lo walofa, ia ma o le te whai atu foi lele, e te le mana o i la vea le tavane. O lefa mai lea ia te tau o le toi, ina male lo matua, a whai o lau fautuanga na e ave le fo mai, ia ka kaulan fo mai ona fa o lo futuanga ile toi ina po le lo matua le wa fitu sun mon tupu vanus sun mon tupu nga ile iva sun mon tupu tau sanga le matu ma li fu le ko nga kula fo va pe ia le nga o lai fe mai o le ia te tau na le tanga matua ia po so stanga e te tau lava ona avatu ye le fa matalanga ia po lau fa ku nga le fa le kula fo le na avantu il foma e o le tula fono i le terminei o le fa pe mai e faia siaki mo mata ia po le vai foi lele mo ave ta vale ta i fitu suma le lima tau sanga ia le matua e a valus fulu lo tau sanga e te tau ona faia la tau siaki e ta i lua tau sanga lona winga e anto lolo valus fulu ia e valu lua loa longa winga faile siaki o mata ia faia ko lele ia e ko maulo le sing valu fa faile siaki valu ono valu i vasfulu e ka ilua ka usanga ma faile u siaki ia mai ole mata faio i foi la le da a mene UGP ina ia sila mau ili ia le fitness to drive a tangata matu ai le fa pe le matu lo fotuanga pai mala fai o ngā ua e le la vā whaima o mo ka wale ko inga male no makua. Ia o ngā alue lolo fua mai wha mai le ai. Le aila ua whio lo e li ia wefa. Ia po ua whio lo e li ia kōpai. Ia, ore ngā. E longa winga mwhaianga o le se lau kausanga. Te a whaio la ke maa losi ama le leila wa. Ona e ave ta ave le tono le ia turu. Pea to malatino. Ia, drive sa valu. E ma lor ga lo ma lor ka fa
se ifa afia fia tumooi me lupe uluiva o te mana tua e fia I loa funa loa ina o I tamai po tasi o te tiwai I le lalolangi si o unu ue ua nasi le tangatangai uai ele fale mai ma fale a o na papalani o ngatai e iai le vai o fiso tafe atu I le sami e iai ma le alala o papa ua fai le ama e vai vana e kouta si ua sili le matolasi manu usafe si o umatotu mai I le sami sao ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me ama fai tu uloa o ina fai solo le mai moana I totonu alo unu o po tasi mawhanga malama e susu ai tua tanga loa fio mele I se a o ali isa ona o si o unu umai anamua o te levi I valepe o te fai fua o se tala o nai a upu le ngale faale tonua I laga se tangata a fai e te le usita I te uoi I le pama a fai ua fiu o le nuu o le asavali loa I le ala e pouta si ua sili le matolasi manu usafe si o umototu mai I le sami sao ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me ama fai e lua tapua I ngā autu I si o unu le e whakasa mareka toliko ana kaulela e mori a tau nangai lea tua mo tangata uma ina ia manuia a inga I le malo o lea tua pa amalo tua tangaloa mamele I se a le uso ali ilu filu matau lang yu atoa le tele o malu e ngā ua o toa uwhaia ma ole mea muli muli Samoa e masau lo uwai pai pa e pouta si ua sili le matolasi manu usafe si o umototu mai I le sami sao ia la ia e te tali tonu ai awa o si o unu e se male fai me ama fai e pouta
it's Love.King. Another one. Hey, Tene Samoa, this song is for you. Ata mai tene, usumai ile bese. Sa ilunga olima, luwe ma etene tene. Awa eke papole, ia amu mai ya oe. Vai pea alfika, se ma ese masiva. Awa kekea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea oe tene, ata oe la upele. Ata oe la upele. Ata mai tene, usumai ile bese. Si ilunga olima, luwe ma etene tene. Awa eke papole, ia amu mai ya oe. Vai pea alfika, se ma ese masiva. Aua kekea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea oe tene, ata oe la upele. Ata oe la upele. Superboy. Ofole au mai moa, le siva lau kenge Samoa. O makau maua si oa, i le kenge ua siva wha solo a koa. Ofole au mai moa, le siva lau kenge Samoa. O makau maua si oa, i le kenge ua siva wha solo a koa. Ata mai lau teine, siva mai lau baby. Ata mai lau teine, siva mai lau baby. Superboy. Baby, don't be shy. Ai lue mai. Awa eke fefe, awa eke pala ai. Me fai mai kakala, fai peka shiva. Awa eke ika, ai opo mai ita. Awa kekea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea oe tene, ata oe la upele. Ata oe la upele. Ata pea oe tene, ata pea oe tene. Ata oe la upele. Ata oe la upele. Oe Love King Malay whawhiwhianga na whamai ata mai oe la upele. E langan tui leo vivinga. O le whianga o Pautasi whalea lili mai a kilometre ma kilingi ta ale. Tei tolu mo i le nei vaenga o le Aoauli langa i a toi piki le whana wa onga. I le tuwai sa teimi le o toi mamau. O e si la fia. Pe fia se wha te taunga vo i lele o le tau o le taua le whainei. I le vau Amerika ma Iran. E fia. 2 miliona. Ia mai mau e pea na 2 miliona. E o mai i le teimine. O le taua i le vau Iran. E ma le tunu te leo Amerika. Ua o atu lea i le tolu se fulu ma le fitu. Tesi ma le 5 biliona dala Amerika. O loro winga a wha liu le tupe New Zealand. Ono se fulu ma le 5 biliona dala. E oi.
Ia wa a lele lo ke kipo le pomu foi lele a alva lele a Amerika ngai o le mele fanga ngai ele pomu po le pomu mai le va ata. E ne fa pe kai che la ukana ka le pomu wa. E oi ia ele fa pe foi ele kong ia le foi ngar wenga ia le navy ia fa pe foi ia marine solo fa pe le ona nga ia tuai o ile va e ngole tu ia a o le foi la wa ko ka lo sanga ia le a foi. Ia le vaenga voi lele o le a foi. O le taua. Ia po ila tau ia vava ia le military. Ina ia toi fa popo ku seksi kupi. Ia mo le kano le kupe lea e koe fa lele ia. Ia ma fa a upenga ina i pia ia le vaenga awa Amerika. I le taua leo lau fai ane. O ngose forma le fa piliona tala so le ka fiolai. Ai le kai kinga ko se kausa. O mata umalava o le pase se ua avele tama e tai Shubiriba, le mata ti o atu toi pasa sa o le ulu Ua uma O le ino o le le driver Ua sui fo I ana whainga Ua fo I luma le ave ma whai ana fika Shubiriba, ua sui fo I lana mata Se patasi I lana whaata Se I lava wa ata na oia I nona Ua suinga le kia I taimi uma A o le musika ua mata hoi o me kiki I luna Se le Afrike se tutu mai le sikareti Oh, se le ute Sala lole ato at sau fight sau wana lima sene Shoot ai musu ane lole supo kako E ala chala Oh alu e ilalo So e sipile ato amo ile tawa Su ilunga masau Na me baka tai masiana atsa Paka seke tangata Shubiriba A ole ave pasi Wafa a ililona mata Taulana, ole hapo ile ya so saule mole manaba. Shubipa, ai musu wete tala le aso, lai out silo mai sanata. Yo olaba ise keke pua ele mawalaba. Sui le la apasa oa ile maketi. Lua pani keke ai nule pai patali e tamaiti. Saumana manapa pakaseki emo mata. Musu solo itu tono ole lio ulima fa ata amilo vai anga ba solo vai sama tawi va solo va ta amilo siva solo itu tono ole lio ulima fa ata amilo oh siva ta amilo o pa mi no ilo tilo usira o panga itu tono ole lio oh siva ta amilo o pa mi no ilo tilo
Malole soifua talafalawa usi meira whafonga I telefonu le Radio Samoa. Mai Amerika ma Kanata e 50% le tariff po la fonga whaopopo mo loa au inatu mai Kanata wa fola ane nei e Trump mo nisi o loa mai lea tunu o na waia ta ua e tali atu ai I whainga lea talawhea ngai a Kanata I o loa au inatu a Amerika e pei o taawale a wa malosi maisi o loa dairy. O tono le isi tolu sulu waso le aso mai he wha mamalu ai suinga ai le tau mata le ate le se afianga I whawhata wa inga le wā oi atunu tua oi. O le whaamtaranga me le wharepae pe o na riputia le BBC wa tā wai o tariffs e talawhea ngai I a pui ai pisi nisi Amerika. O le a apalai fo I la fonga whaopopo I o loa whea vea I le wā atunu e lua I le a whaina pe o ni o loa o au fia le la marienga tau whawhata wa inga sa o loto le ana whaia mua e whaingoa o le USMCA. O lo iai fo I lava tariffs e 25% a Kanata, o lo tuina I nisi o loa mai Amerika e pei o le uamea, alumini mata vale. Na wha mata wane fo I Trump e ua ina tutongi I Kanata ni la fonga I le asu mai afi e sa sawane I ona tonga wao le o lo le lea atu I a ai latane o Amerika. I Guyana, wa whaero mai le whainga māloa lea tunu e se fulu tino maririu, na mauane mai le waa lea na sae I ngā tai whaleo lea tunu I le whaai ungo le vaiaso na liputia e se lau tolu le pāsese na iai. O ripote o pitora tamai o lea whaalawalawe o tā wai le CNN, o lo iai le papole ngai mau o lunga atu lea whaio le au maririu mai lea whaalawalawe, ma o lo whita ua ina fo ia fo ringa na whao ngā le au waa, whala au whasaina o se tasi leo mafuanga o le tūra I mai o le whaalawalawe. Whai mai o le whaalawalawe na tupu lea stoa nai au lea sosana liputia I ona surfitu tangata wala vea ina, e au fiai matamaiti e toa sfuru rima, pe ta ia le ito iei lava nisi na whaasao ina mai tanu mai lea sosaa. O le kapeteni mai so le au waa wa tau fia leo pe o na wha mauri mai le minister o ngā ruenga lau tele, au lo o wha wa pesa I ringa, au le waa wa wha le tonu le MV Barima, e se lau se fulu ono le pasese ma le au waa e se fulu fitu, na ngoto a o malangane mai le lau mua Guyana o Georgetown, a ngā I le nuu o Port Kaituma. Ta awe ripote le kapeteni le waa maniso le au waa, wha mauri al wha ngai no marijuana, ma lo iei foi nisi pasese na lave I nane lea sosa, e le o iei ngoa I le lisi o pasese le waa I lea whainga malanga. I Spain e fōringa o whaai uputa le wha mana tuina o le manu malo lea tunu, I le ipole langi le soka, ina o liputia mai le so le maliwa se tametite se fulu tolu tausanga, ina o tupu sa wha lave le tu I matu I se sifo Spain, a o wha wa waifi fia ma le wha mana tuina o le manu malo. Ta ua le BBC o se Fountain, wha le tonu le tumalo o Salamanca, e to o lua isi tala wau lo manunu ai foi ma se tametiti o lo wha le tonu lo na mai, na a fia I le wha lave. Wha mai sa whai se fia I te tonu le Arbor Gordon Fountain, ai collapse pe pa ua I lalo vaenga o lea no fuanga, ma afua I le wha le tonu. Wha mai ua whipea e iai nisi I lunga o le vaenga na solo, ia matupu ai ma le wha le tonu. Longo ina leo ma ua whaina Iesu e suenga, pe ona si la fia o Spain na whaia inai Argentina I le finals o le ipo le lalangi le soka tasi le leai, ma o le whaalua ai leo na malo Spain I le ipu lea o le malo mua o le lua afe se fulu. Whai mai le BBC o le amatanga o le masina nei na maririwa I fo I tangata to tolu a o whaia fia o ta longa o le ipo le lalangi I Mexico City. I le Pasifika I Fiti, o lo ngalue nei le whainga māloa Fiti se whainga whaamae o le Diaspora Policy e taula I le whaamautinoina e iei matawhaioi au tua tangata Fiti uma I le larolangi I le whaalauteleina o le tamau ainga o le tunu. O le Minister o vai Papua Fiti o Sakiasi I Titoka, sa iei ni usira talwai nei le sa whailo iei masui whaapisi nisi a Fiti o lo iei mala au investors. Ta ua le Minister o lo o whaateleina pere nau o tangata Fiti I New Zealand, Australia a Amerika ma Europa I le tunu. Mai leo te mamau o na mai a leo le tapenei no le whainga whaavailea mo le ave atu le kapeneta e whaapasi ai. Tau noa Titoka e tā watele le diaspora ia Fiti e maise le tamau aingo le atunu I tupe talafo mai tangata Fiti I atunu I fafo. O whaeroe ripote le reida New Zealand o le isi whasa rau ma leiva tangata Fiti na ngā I atunu I fafo mō ngā ruenga e mai le tasi I le 5 tausanga le umi e ngā rurue ai. Talamuni mai Vanuatu, wa whaasila le wa ai tau wa Vanuatu le munga la, o le aha awhia I le atunu a meise lava I vaenga I le tui matu e peo I tu malo o Toba, o Zanma, Benama, Malamba.
Whaelo wa iai nei le au nino i le Pasifika, wa wha mawina fo i le mawalalo le suawa i timu mai le tolu masina taluai. Wa lapta ia le atunu ia fianga o ia munga lai whaatuanga, e ui o le ai lava nai taimi e timu ai. Wa whautua ina tangata, wha sao le suawai, ma ia tāpena pena mo aso e whaititi ai le sapalai, pe a whai e wha wau wha umi munga la. Pautua ina whaatoanga, ia tau mawhai e whaasoso, ia le au whai whaatoanga, ia tau mawhai e whaasosoa le leile suawai, i teimi whaapea le ngata mō whaatoanga, whaapea fōi i la fumanu. O isi atunu le latana i Vanuatu, wala patai fōi le au nino, whainoane le pānami o Papua-New-Guinea James Marabe, wa wawe nei ngā ioilo nā tunu e whaamautua lo ua ia tāpena, ia mai leono whaititi o le suawai i se teimi o Numa. Whaino fo i le vanga puipuinga mo whalamla whaafose i atonga, wa mai a fōna tanga i le mata upu ma wa amata tāpenanga. A wa whaelo e fiti, wa ave ese le malo se vanga tupe whaangana, mo teimi e titi e le sapalai o le suawai, pe a wha le tonu le tala o le tau. Tala nara Radio Samoa mo le nei aso, soifua. Wa mawhai ora au da atu le tala o le tau i aso taitasi, ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le dawe whafonga i se o totonga o tātou tala mai i tono o le Pasifika, ma le lalolangi e peo na tāpereina. Ma whongai dātou le whalatua i a Miriama alala toa Pomaria whaina e pisia, e lona au dātou le tulai tono, le amwhiona i toi whafonga iai, i le tulai wha i le fia finei. E awa tala whantua i loale i le whanawa onga leo tu ua e mise mātua i ranga i atu e piki le whanawa onga, ma lo to mai tia mai o to mai la onga i le rei aso sa e a onga, e bo le da fo i sa e no fo le lei i le tau a inga. E a le leifa maulufu spa tono le ta vale, tono le fale sui o fua onga, e a ma fa pele ona paisi na koma, fa ua leo le whaia o au mea onga i le fiafiana nei. A le vangere le tātou tala o le taulanga i atu le pohana nei, le aso a tau mo au ki lani ma Samoa. O lo fai mai e Aoaoa e mai ono yeina i wanga i ono toulu vava solo i le so e angi malumo i fui savili mai le tu i saute i se sifo. O le mawhanwhana mo au kilani le neia solulu se fulu lima tikeri, o le manulu i le poana nei e valu tikeri, o le angoto le la e le lus fulmaleiva mirute e te ai leitu la e lima e le fiafiana nei. O le vengi mo le aso a tae mo au kilani o soane le la i le lus fuluono minute te ai le fitu i le tae au. Pa mai a wawa mai o ne yeina i wanga e toulu vava solo i taimi o le tae au, ia whapefoi o na toi toulu vava solo ai i le fiafi. E angi malu mai savili le aso a tae au, ia mi se lava savili mai li tu i se sifo i taimi o le Aoauli. Joe whaatala whaatua i le rivaenga o le fiafi a inga i Samoa malo le nganue malo le whio le whaiva. Pau taile mai puta mai lunga o le tātou ala leona o le tasi o no tesi ma le tasi wha mo i Samoa. A le wenga nei le tala o le tau mo le somala soa tai au wha mai o au e whio lolo na malo se savili. O le mata o polu savili mai se sae o lo o fitia i pēr Samoa. Mai au mai ia na iau ma timpupu e a fiai le aturu e ni siu taimi. Peitai e le o iai se fautuanga mua se lapto inga o wha malusia mo laufuru uma o Samoa i le soka i le leita. O le wengala mo le reia so lulu i Samoa i vitia se vaenga o le langi e au marai timu e ono iai i le Aoauli. O le anga iantu mo le so a tai au whamai o le a iai ia nai timu. Tulanga nai pione i winga o le tau i le somala so a tai au mo au kilani ma Samoa. Faiste fofuanga i tāpena e lau ainga mō lo longa. Tala noa i lau ainga i le mea e whai pe asi i tia le vai au tafo lo fale. Tu au mea tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai male e sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga i lau ainga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa mamafa, o lo o iou lava lima. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. La música nei tatu e matasi ai. Ai pule ai.
tau Seba mai soleva Heba mai musika atama Ole tui Samoa brothers Asala sena ngana lafo inu uo mala ansiva mai masu e mai saupanga Tupulanga afai o e ona ile ava Fai mali e masu e mai saupanga Se ole ona eva fia ele tai ona mapatia sa ole fauka go ole happy male fia Seba mai soleva Heba mai musika atama Ole tui Samoa brothers Asala sena ngana lafo inu uo mala ansiva mai masu e mai saupanga Samoa brothers Asala sena ngana lafo inu uo mala ansiva mai masu e mai saupanga Seba mai soleva Heba mai musika atama Ole tui Samoa brothers Asala sena ngana lafo inu uo mala ansiva mai masu e mai saupanga Seba Fofogamua Josh Matu le ringa le Aoauli le was full tolu minutu between le July tolu mo pese o vengo ina eva mai va talafati ya tipa mala isia fa lafi Riti ave fa tili ya le mau to be nice di malu so ya rona sila malu venga na le Global Expressi o Tara ya mi se leva fa na wa onga matu le wanga ya tu ya inga O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumana ai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umi se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sorulu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Uale rosa i fala bella Uale lo le mea fai Ole friendly loans le aua unaga e fai mea ma fai Le tamaitai o Agnes Dowers mua o le atau tua mu oi O walu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moi moi Le friendly loans mo nono ngā tupe tuatusi lo fitu di Waiparera Avenue Henderson Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Na boi amu uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea fi o show lau ka mai lunga lau ala. Wa ma koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fe foi cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vili le over se lau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group man kau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. Le shine dento, susu mai I le lata u falefou. O te le ma matango fie. Il fai a fole siaki au oloa, fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai I le shine dento, I le na le lima se lau I vaiva tala. Fai a fua quotes mo le wins ma le ACC, pa tasi ai ma le fai fua o tong fitinga, mo e sfun waluto sanga ngai lalo.
Le Shine Dental. Hafio mai loa i le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 255 255 Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Radio Samoa, tasilima i batolu. Radio Samoa. Tasilima i batolu. Ole ua sfulu mo leo no minuto tene le tulai tolu le rivang ole Aouli a fele toi ma to mai talo fa mano le gan we mano le fe le favor e toi fa mano to fui man to ma to le nanga ya to piki e le fana wa onga le tu wa ya onga le ya solulu mano le foi mano sisila mano foi le fa to le utono mai ni ni sinio tanto fa silsilanga wa la vai le ya fo ya longo pu le lo to pa ia ya ma lo o toma malu fa alinga momua ma tu le casa beds and appliances solo fanga solo le tele ala tu pa ui se ti moenga se ti no fo o TVs telefoni ma le tele o lo fa i lo yene fa funga il radio Samoa le rifa salonga mo ai so me alo fa me le casa beds and appliances a fiona dai le fa fitu fa Great South Rodeo tu ya bole tolu fitu with a Great North Road i Henderson wala au yele ovalo se lau lua lima fa valu o valu se lau lua lima fa valu monisi fa talanga mana tuani o tusi fa lupenga i le pau fa bitoa lo fanga solo i le teimi nei e lima se fulu tala le tusi o le songa e a po o le vau filifili to e o nei e ma le venga sfou o na tawalunga lea o le tatou fa bitoa le da e na o le lima se fulu tala mantua le tau masani na iai fitu se fulu tala le tau le tusi o le songa po le vau filifili peitai o le lima sina o iulai e o le nau fa pauina i le lima se fulu tala wana o le ofisa o le Radio Samoa i le tolu pa tolu ona Hobble Avenue Marukau e maua tu wai se o minga morisi fa mtalanga wala mele tato ofisa i teimi whainga luenga o le lua ono lua tasi lima i watolu lua ono lua tasi lima i watolu pētunga iane i le shopradio.samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz e whai mai eisau oka e mawhai foi ya ona e anga i mele tātou ofisa i pei ona lau sila fia. Male tātou whaalinga muli a whai o nei tau sa ili ni au i e tonga te tele moni whaalave lave lau a inga i e pole a inga le toi ina pole lo matua au e te pole o le maua tātou i e tonga te tele nei. E amata mai i le sfuru walu ngafa le lau tele o i le tolu sfuru ma le lima ngafa ia le lau te tele o tātou i tonga ia e fia wha tau ese i nātu. Whai te fia mai moama i silsila iai. Ia, wala wane la tātou numera leo le olua fitu, tolu fa fitu, tolu valu fa lima. Olua fitu, tolu fa fitu, tolu valu fa lima. E mawhaiona e anga i e silsila. Ia ma e mai mo foi i le tauranga i peo le ea tātou i tongana. Mai le se fulu walu ngafa anga i le tolu se fulu ma le lima ngafa. Ia lo lātou lau te tele. Ja, oni si rau whaalinga lau tonu mai le rivahenga o le Aoauli o le asolulu i le tautua ma lau danga nei le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mofa talafa toi nai Kansas City, Utah i Amerika o lo mahutoba ili to fine ya Agnes Mariner before i seia ma lo fatui loma ma ai ngumalawa i le rivahenga o le fiafi. Hello? Mom?
whangau mai o le kama. Olai oi whakau fo ai wha ai mai I apia. Mam o ke leo fo se ua o palo o ke fia e mai mali fai oi avele. Oi ai swinga ke kele. O makua alau kama, oh my gosh, eu fele fele. I kele a ofisi lo o fia makua ngai ai ai au kuro alau salu tongi solo wha vai vai. Le mawhaia ongo o kua oi lau pele sei kau su e aku se kupe mamakakalo mai I a kele. Oka heta ye he lava yo, mama yo, lava yo. Tele mana o lava e fa apele pele o ene I e matanana e nana lava lo ua lofa ai fa apolonga o e pe e te ma sola sola e te fiu lava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo tofo o e fia ilo me ana e ilo loto e ne I e fa atanga file mu mai ai o tonu o lo loto ona fe ai ole fanga ole tama futanga na ona feo feo I lava ele itai yo se tai mi e sulu ina I se mama sunga se ilonga ha e pasi ola usu e na pe e te lava ono sai fa ato atano no for moi ai ua motino halo fai o ile oti so a fa alisa o atu Lea lo famoni lea o te no foma o ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu e te fulava e te faali I wana olo o ata mo o pati pati wa ati leina o to faali lipe a o ba ai ato e matangi tangi e te fulava e te to atuli ina I asu ya ya winga faali te to fata fa o ela o hani pe e te lava tatari fa afita uli awe keika, awanga ya fuka Ngalo olo fwe wharia, luku mai kaika Te maa ye e masangi, asore aka ngasore hangi Eringa o se fia e te muerengi lalangi Ole mafu angle nga o wharia, po winga leanga Te maa ye e masangi, asore so wai ole masa Awa a whae wipelinga o se fukau sanga Ele kala ili o ke wha awau ai o nganga O makiwa, kalia a kele o kupe fia Kalia le manguia, kalia le mawhakia Ao lea uova yaku ua levanga e saumia Beli lo mare mama, te kolo le manguia E te fiulanga e te faali I wana olo o ata mo o pati pati Wa ati leina o to faali lipe a uba ai ato e matangi tangi E te fiulanga e te to atuli ina I asu ya winga faali Te to fata fa o ela uhani pe e te lava tatari fa afita uli Fokua o kia o ila wa mio ngā ia e whai ia Sa wai whai pare busu e wha au le kilo e whasia We make that story remote excuse for le pasia Kine fulanga le kau mu i sea Ovolo maso salo se kuia lo inga inga Wha pare pale pea oi inga ngiwhai pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngaka I nungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngaka waka Kike lea pesenga ia e makua I le uo Awa o ka lai kau whalili Ai e se lupa rufa wha maungi a oilo wow Yo! Na o faita o ela o pipi a olea o aleva na e sauni Wa o vila o e ua sili wa sa o hale tangata na o fili fili Mo I o teleta solo muli o oiolo o tofi e o ile o ti
ia yo la fusi ma fanga ko ti ma o su se fa makala mai la miki po le a e ronga winga a se fa ia se fika o mai lo lima ani o folinga sa o a o kini la iki ko wale ma ko ye lo binga I there boy find my say
yatu lo fa tu sapute a ele olo la ti pule lo ulo afuni kuwa elafo atifa amangano isang labas aso etuai fumai ya ilafo letani utilita asui ule oi no la soy mafo fa mo dinga kama wale ayome etuai fumai ya Vivianga sufifilo le rivango le Aoauli le nei le solulua solus fululua Julai lua fe lua se fulu maleono man le fa le fa man le ono sai man le tawa tai e tutu manga wenga pe orga patia le kanti le pikino le fana wa onga e malanga ya tu ya ingo lo fa mo bai le ya Aoauli le solulu i hai e ole so vo le nei le tupu pe va pe lo waso a tutongi le nei ya va pe lo viesfo ono sa ilista to me mafai o le kalama lia lo ke fai ka ko ilunga i penga ta faila ya o lo fa pe mai ai o le company wo fai ngoi na le open ai le la to te o mia ia le a foi ia le penga ta faila ngi le o le chat gpt le to te le tanga to wala to fa ngai o lo o fa pe mai wa hackele la to machine computer. Ja, se computer se tasi fo yo company AI. O le company le wa fa ngoina o le Hugging Face. Ja, ma o le foi la company o lo la to nga lulue. E nga usia ia upenga te fa langi foi. Ja, manisio o nanga fa nga hinai la vole mele o le artificial intelligence. Ja, po le AI lo na fa pupuina. Ja, ma o le la ua filo iai ia CEO o company ne yelua. Mai loa ne ai. E sao. Osa ua heka e lesi computer. Ai le fai atu i eise whaatono ngāsis. E alu e whaile ngā mea. E si kako whaukala i ele mele o tupu. O le mele e sa popole i ele tele o tangata. Ia e peifo o na ta ua. E le li i billionaire. Le li o Elon Musk. E ana le a foi. Le company o le Tesla. O le na ia ta ua i nisi o ana tautalanga ua mawai. E ele tene. O le ama kwa sawa kwa ile ko mai o le mele o le computer nei lo tantu tangata ia ai a faila o le wa mafaina hacke le si computer e a ngo ma se fa tsunga no fai tu ye so ke o fofo ile ko nga computer le no po se computer nga lu le o ngar computer e oi ia la fa menga si akia kwa ele I fai se fa tsunga ye le computer al vaenga le e alu e hekle si kampangi ai se o kalava pepe uma on kalava ele sa ulunga le kifang pa kwa iloa le mo inga ua faili su en ye mama ko I save u ilunga po inga faile fa ko ngor computer e se vangala ua makwa par po kor computer ele la ua ngolo la heka ile si computer sali se makaukia ye ma va ia waka ngai failunga le ai yo ai ke wa mawai ma oiva mon Jan van tu le so ya pa o Filippo Pinati Williams le ma futo me le vai ngola ya o menga sa ia ka kifanga le ko ya a mo ya ai fifi pe alu ai pule le mo le ai ya ka ko ka fiola ya ka ko le lo pole ani me le afa ya le pelo ya te ole la masu e yo tua oila masima o tu mauti no au bisia oya ole ma o papu sa tau never mind la yo no putule la fa yo lo mo tele la vale le lo fo ile ya e ma o fo ile fuli malesia never mind la yo no putule la fa yo lo mo tele la vale le lo fo ile ya for you live fully Malaysia. Hey, c'est la faille out of hey.
Se la fai e aurelei. Hey, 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 hey. Se ngofo mai ai lau, malola mai le ki, ai aua i te kaau, o ka mai ki oi mo kele mena kumuri whaalo ai malok mo lalu, ai awhai i e sasi, ngringa lau kako whai kui whafu, ai mai o pule o umunga ai ko fia mei le fue marko o kou, o lau lau ngai kusi, ai nga mau malai fongu, o malu mau pa ia e whaame me lo mai le loko, na kupala me whaasa, sa kukula whai, pai marko o kou, o lunga fui whafu, whaasa lele ala, na ko pule le ngā wa anga e mau ngai kule sale aula, kule malai, i whale na fulu ma fofoga, anga i fo mo fai mai e kule sa fo, finga o lo malai e si o si o mia e whale lo kule singango, le kumalo e kule a sao, lo malai fongo, o maki ai u au, a solo mai le kusale ngā o le kalai mana mana mai kukai kasi whale kule malai o le kamau a seka, palau di sifu, mapalau le whale whae kule palauli, i lo malai fongo i leilo a, sengu a fokingo le kama ma au le lei, sala whae e o oenga moe pa i o le kala le lei, le mikai le loko e whai masei, wa sa whala le lei, le moku whai mea mawhali lau sa la whae e au le lei. Never mind the love lea, no mutu lea, se la whai o lau mutu tele lava lea, whale lea lo foka i le ea, e maua foki le fuli ma le sea. Never mind the love lea, no mutu lea, se la whai o lau mutu tele lava lea, whale lea lo foka i le ea, e maua foki le fuli ma le sea. Hey, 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 se la fai e aurelei. Hey, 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 hey. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La narca para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá. Ladies and gentlemen, my name is DJ Messi. Alo George, e a mai le pou. Ngofo nei ngā le fise ko mamarono. Awa le so o ngā whai whai mari e o le aso le kimu. Awa le babe se i lau fia. Me i mai te kongu manu rap la e ngangu. Siva mai e pese solo mari e no wafu. Fekula mai se fika mane pite whapao. Ia mamara a kore mea ka pese mai kio. So mai iti tonu mati tonu. Lue mai lue fa ano no. Siva mai, siva mai. Feula mai oka sa ufomo. Bailo manava fa ame iti tonu. Siva mai, siva mai. Fa ali au tanga mai siva fia fia. Au te pole au leta uia. Faya oi, ana oi. Au te pole ile au kau oi. A faya e maua oi, ise papa kiu. Au e te mori for me love you. Faya oi, ana oi. Ere maua e sa fasi mano e. So mai iti tonu mati tonu. Lue mai lue fa ano no. Siva mai, siva mai. Feula mai oka sa ufomo. Bailo manava fa ame iti tonu. Siva mai, siva mai. Satua ia ole atamale happy a ele fia vai mai mino ori. Vai lo que le fongi kongi i se pa kofi. O a ula ia o ke le koe foi. Ta koka ua fai e me i kong. Wala vanga se ai fai ni me amoi. Baila ia e follow mai ia o TikTok, Facebook, fangu kumwilo unu. So mai iti tonu mati tonu. Lue mai lue fa ano no. Siva mai, siva mai. Feula mai oka sa ufomo. Bailo manava fa ame iti tonu. Siva mai, siva mai. E tote
tama I pato na over ai le pato la po ai pato la tete le mana o ai tasi la vai pato o te mana o ai e ala mai lava I le vilo ko mai e oi tai le vai te tangi si ai e tangi u te tangi tai te le mana o ai tasi la vai pato o te mana o ai e umalo na tangi le ka ele sa Lima mai ilunga, gongi mai ilalo Sa o vai awa eke vabe Pa ayu se e vai nge I mopre pa ave A so fusi pa nge I malanga lo ofuai Pa ai le lungu pua makua I pusi mafa ama O kole lua wosi awa eke ngau ngau As le lua lima, fai se high five Le walama ngasi vai a mai roi le vai So mai iti tonu mati tonu Lue mai lue fa ano no Siva mai Feula mai oka so fomo Mai lo manava fa a me I tonu Siva mai Siva mai So mai iti tonu mati tonu Lue mai lue fa ano no Siva mai Siva mai Feula mai oka so fomo Mai lo manava fa a me I tonu Siva mai Viviana Suifa Filoio de Ringwijn al fiafi da ua toi se fulu ma le fa minuto na tale o le tula e fa I le tautua al radio Samoa tasi lima e va tolu a mo malo la vole fa yo le faiva e malo foi le o se ko ki ya o margias Just think a minute. It could change everything. Think a minute. After my teenage son learned to drive, it took him longer to learn the quickest way to get where he wanted to go. He often ended up turning a 10-minute drive into a 20-minute journey. So taking the long way home cost him a lot of wasted time and fuel. Yet often in life, we also take the long and winding road to get where we want to be. Life's short, yet we take so long to learn how to live it well. Experience may be a good teacher, but it charges us a high price for the lessons we learn. Each day we face possibilities to make wrong turns or to simply go around in circles with our daily routine, never actually making progress. We live and learn, but some of us just live. So we die never having learned to really live the right and satisfying way. We take many twists and turns trying to find our way through this life of good and bad, right and wrong. We face a lot of choices, including false starts, detours, even dead ends. But no one ever got lost on a straight road. It's actually pretty easy to find the right road in life. For one thing, if the truth is standing in your way, you know you're headed in the wrong direction. Kind of like going the wrong way on a one-way street. The person who turns around the soonest is the smartest. There's nothing smart about being too proud to admit we've made a mistake. It makes no sense to ask 2 + 2 to equal 5. Just like it makes no sense to ask God to change the facts of right and wrong, just so I can live my way. And what if God said it was okay for me to do the wrong thing I want to do? Then how would I feel if God let someone else do that wrong thing to me, or to someone in my family? He shows us His right ways for our happiness and safety. Jesus said, I'm the way to true life. Follow me and I'll lead you where you want to go. I know this land called life. I made it. Trust me. So why not ask Jesus to forgive you for living your wrong way and to take control of your heart every day so you can stop taking wrong turns and dead-end streets? He's the only one who can lead you off the long and winding road to the straight and only way home, where your secure and satisfying life is waiting for you. Just think a minute. Elele, elele, lo,
lelei mea unga taluana e wha atonu tonu o uala e lelei e opa e wha a kaulona alofa e lelei e opa e wha a kaulona alofa Over my le peace chapo I Samoa and Tolunga and Twile Porgalamina le think committed more ma we tan to Umalava le divine or less sola to Mosation fa popunga il Jamie Masani la soa tai out. Talavantu il Usuyava al Sewa Yosef al Sabre Sungaya fire. Yamang we kill him bang I keep the divine or less. Junior singer, Talavantu le divine or if you malo of Lagano, malo le fail favor. Tolu O Tolunga joined Damal to Moe Samuel Deya Solulu Taimola Tatu Maftanga Ilungo Tassilima Tolua Moi Aukila Nei Male Tasio no Tessi Malatasi Fa Moi Samoa le Facebook Mala YouTube Mala Tatu Wala Leo E Polunga for your loud Bluetooth for loud telephony Fa Ngai le tune-in app O nai ai le tātou wala leo. Ia po lunga foi o lo penga te whailangi e lunga o lau PC po lau computer. Ea a whai te mai na vale wha le lei a whai o le a whare wha a weke sola a whai o le lima ongo sai a whai o le ongo ia kako ongo sai whakasi pe o le ongo sai i a vewe e se ngana o le tau te mali i le nei aso i e poto a le tau tai e le te mia sasi ai lana vai te te to le tua lau tau soifua. Ja, maar dan toen ne yola ile so aan tai au tanto toe fito ai fo ilunga o pea mga lunga lole e ai manu tele ma futai ma le fionga ya le anto se ve mal programma ga ga fo faiva ile nei fo ya fia fi se le temi e te lunga to ile to ai le tau leono e le fia nei tanto filo ai ile lo fo mlanga le yo le tu ai le so aan tai au ya fa ile on iskala se lupe kot ma Aune emisiele programma le malu I falle le afia videifa tasi mai ai e alfaltua e me le palamo le loan market e marisi fo I o ana malo o wala vai le tuva siele o le tanto nonga tupe ia po le moke sile moso falle manu le fiafi awane ngalo au fala Male peli sulla mai bolino le tai tu pizzo ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o basa vali vali Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A omae mane ilano ole niu Na o umasi a ukele Nofo ifa vape
Ele mawhai hanga o na ngalo Le tape mali o mai singano Olo o nofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se I Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se I vai mawhianga Ie manga atene matama Olo o sisi vai mapepese Matata lato tulele A o mae mane ilana ole ni Na o umasi a ubele Wafa abe